Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 6, karian 17, 20 khou rui 26. Jisu rui kaniw lev kaina kazaenghmei bam akhat khou ding the, khoutei kaziapmei kangdai khatni Judia kapwm khou rui, Jerusalem khou rui, khatni duipui paengc ramv Tyre lev Sidon khou rui guangmei meic kangdai bam khwan e. Khoutei Jisu rui kaziap nunc ta zaucna sa the, Lungcsimei nunc nangniw hei sangaymei nunc e, Ravguangc guangcdic hei nangniw khang e. Ntaw ndauhna bammei nunc nangniw sangaymei nunc e, nangniw ta tinggulou puni. Ntaw kap bammei nunc nangniw sangaymei nunc e, kalam thu nangniw nui puni. Meic Nac Mpouh zaeng rui meic nunc rui nangniw ta karaeng pwkhou, nangniw khou latsi latrou salou pwkhou, khatni nangniw zanc satowmei na sini simei tuang e twna kaniw pang khou rui alay galou pwkhou, nangniw sangaymei nunc e. Mi ganv khou tei nangniw neihla o, neihlana kasuamh o, kalam thu zauclou, tingkauh thangc nangniw tuang swan dai e. Kalam thu kaniw pupouc nunc rui mi hei kumcna muhzwng nunc ta sw kanmei tuang e. Lungcgaymei nunc nangniw sansi e da, nangniw amanmei laatow tang the. Ntaw ngu bammei nunc nangniw sansi e da, nangniw ndauh puni. Ntaw nui bammei nunc nangniw sansi e da, nangniw puihuayna kap puni. Meic guayna rui nangniw ta sachui bammei nangniw hei sansi e da, kaniw pupouc nunc rui guatmei muhzwng nunc ta mi hei kumcna sw kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nang panty Ravguangc khou tiilou o, kakhou lwm o, kamei rui nang ta nkhavlou puni. Kalumlu 37, karian 5. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, asei hei charuk tangmei ordinary kakum kaganv tuang thaek nei, February 13, tingmei khou nangniw guay ta Ravguangc tuang neihla zaenggaymei tuang cham ruina chaengthuan riuloupui tuang e. Aniu khang hei Ringhpouc rui tiiloumei tingmei khou hei kamei rui tuang gaychamv twmei kiu tho, Ravguangc khou lwm tipna kakhouna nganglou khang asei hei aniu ta kabaihpui tuang the. Aniu panty khou tabui tuang pat puni cho, khatni pat kan ta cho, khatni pat bam dat pun cho twmei tei asei hei ruina palou reymei khou tw rui ni aniu ta kabai e. Samei kiu thu Ringhpouc rui aniu khou saloumei kumcna, maansei tuang pumtan khou lwmlou bampuimei ta tei ai rui sianglou puni sa e. Tau aniu maansei kandih khou lungc bammei kaguay khou katuak katitmei khatni ryanra ryanrumei, mei thei guang khin kadah khang rui twna lung gayna pak tat bammei, mei thei kandih ta ngak khang rui, mei thei gay taanv taanv khang rui twna meic kadahmei tuang kaganv khou hei aniu ruina muhzwng Jeremia khou saloumei lat ta aniu makumh khang nai e. Samei kiu thu, kakhou tei ramh gaymei tabui nungc na sini pat lak khe twna ni salou e. Thow ta sa bam tu cho, Ringhpouc khou lwmlou makmei maansei khou, Ringhpouc khou lwmlou makna maansei khou lwm bammei maansei meic nunc khang tei e. Tiki Ringhpouc khou, Ravguangc khou lwmloumei maansei ti thu, kata hei suaihiamlou bam e, kakaikhun ta suaihiamlou bam e. Kumna kamei tei duiba khou thau bammei thingbang kumna, kamaan dui zang tangna bammei thingbang, kanuang diak tan tana bammei kathay, tinglwm khou ni, tingsei khou ni kathay nai tan tan bammei, kanuang diak tan tan bammei, tingdui kai makmei khang tei kamei lung gay makna kathay tai tan tan bammei thingbang di kumna bam puni e. Tabui cho tiki aniu panty khou lwm makmei khou ruina khatni gaanvsaekc ruina lwmmei ta betray swloumei, zuan tuloumei kamei thei sw kasi kasaloumei khou ruina aniu panty khou gay makmei peyna nai e. Mi hei tabui khou rui cho tu thei, Ravguangc khou, Ringhpouc Ravguangc khou lwmlou makpui zaeng khou rui e. Ringhpouc Ravguangc khou aniu panty hei tiilou makpui zaeng khou rui e. Aniu panty hei Ravguangc khou lwmlou e thei, lungcsi bam ni, lungcgay bam ni, aniu panty khou hei duang gaymei, mang gaymei nai puni e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kazaenghmei khou kai lana meic nunc khou nchamlou kan e. Zentelmei ram khou tei kamei ruina tat patlana, meic nunc khang nchamlou kanmei tuang tei akhatni lungcsimei nunc, sangaymei e, Ravguangc guangcdic hei kaniw khang e, ndauh bammei nunc tei tinggulou puni, kummei thei taw kap bammei nunc ta swmlou puni, kumna nangniw hei sangaymei e salou e. Lungcsimei nunc tei sangaymei e twna sa bam kang khou thow, neihla nimei naina cho? Kaleng sa bam kang khou thu, aniu khang hei ryanra simei tuang chammei da. Tabui swna, lungcsimei nunc ta sangaymei e sa bam tu cho? Kap bammei nunc hei nui puni twna sa bam tu cho? Aniu matat chui zauh khou, matat pi kang khou hei tabui tuang thiak swna aniu lung nina cho? Ravguangc khou lwmloumei maansei kaguay khang thu, lungcgay bam tini, lungcsi bam tini, kaniw guay thu Ravguangc khou lwmtan tan bam kani de. Ravguangc rui chwnmei khou taanc bam kani de. Nchumhmei khou neihla bam puni. Tiki guat tumei khou, karaeng zauczihmei khou, swluai swtianmei khou neihla ni tuang ramh mak ge. Ntaw ganv lungcsimei mpeyna nai e. Kumna khwan sini lungcgaymei nunc ruina nkhavlou makmei ni nai e. Gaanvsaekc rui thu syang phangmei maansei kumna lungcthau thuy makmei mpeyna nai bam e. Kaniw tuang khuay khou rui, kaniw tuang rampang khou rui, ndu dana chaluan cha makmei khou rui, kaniw khang suaihiamlou ti sini, chaluan cha makna lungcthay makna mpangna bammei nunc ni azuh nai e. Tiki thowkumhmei khang thu suaihiam mpeyna tiilou tina, kaniw rana independent di the twna, syan dui syan pa rui piban swna zip bammei, hamei thei bank khou lou padiklouna, kakhang ngam nai padiklouna gaanvsaekc ta manipulate swna bammei, kumna kaniw panty khou Ravguangc kage mak khe twna bammei, ai thu arana lungc nuh the twna bammei, akhang ramdih nai the, ngam nai the, syan nai the, taw thu ai syan taanc na mak sw nuh the, akhang hei lungcgay singkhiumei nai the, ramh kaguayna nai the twna bammei maansei azuh nai e. Mi nunc tei thu Ravguangc hu khou lungcsimei nunc de, lungcgay mak ge. Heikumna aniu guay tuang lungning khou Ravguangc khou lwmmei, attitude of trust and hope in the Lord, nai kan ni thu, aniu lungcsi bam sini neihla zaenggaymei nai puni. Ravguangc khou machunmei, rigunmei nai e thei, aniu panty hei dui daeng khou nai bammei thingbang kumna kamaan tei dui kahi tan tanna, kanuang tei tingkum ndiak khumna bam puni. Ryanra ryanriumei guang sini, zaengsimei guang sini Ravguangc khou nganglou puni. Aniu panty tei hei Ravguangc rui gaklou bam puni. Heikumna lungcsimei nunc hei nangniw sangaymei e twmei hei aniu lungcsimei nunc khang thu charynna khang duan gay man gaymei nai e. Tabui cho tiki Ravguangc khou ngangloupuimei, mi mbaanv tuang puat chei ta, syan dui syan pa ta, maansei nunc ta nganglou makna, Ravguangc khou nganglouna bammei maansei tei adi sangay kan tu cho? Lungcgay lana Ravguangc ta thay makmei thu, Bumaengh khou pou phungmei de, Ravguangc khou charynna pou phungmei de. Suaihiam thay makmei, suaihiam singphu thay makmei hei aniu bumaengh khang thu zaengsimei swnau nianmei de. Tiki mbaanv khou puatchei paraeng, sandui sanpa, kai gay sam gay, kailau, nabi makna rawna bam khwan sini Ravguangc rui tingmik tingmik tuang suaihiam tiiloumei khang ta kasing phuna, thuanc ku thayna, nzan thayna, lat gay sana, lungchamna lung bammei nunc tei adi sangay kan tu cho? Aniu khang Ravguangc rui cham tiiloumei asei nthak nai tingmei khou thu, Kaipouc Ravguangc ta lwmna, khatni kata chakhwang champouh swna lungcsi bam khwan sini, aniu hei Ravguangc khou nganglou e thei, neihlana lung puni de. Mother Teresa rui na alau nunc guay ta, mei tei kapui kapu makmei nunc guay ta, lungcsi lungcraumei guay ta khwamna Ravguangc khou lwmna kabaanc raeng ta thau de. Kum khwan sini Ravguangc khou lwmlou bi zaeng khou rui taanv dai talou kan kumna, aniu guay khang ni taanv dai hei kamei rui tiilou bam puni de. Lungning gut khou, khatni bau khou, tabui cho tiki, chaeng tat hei saeng e. Chaeng tat hei saeng bam khwan sini, Ravguangc ruina aniu khang diguaymei gaymei charynmei tuang zauzian hei phay keylou bam e twmei tei muh ra kho. Nthanmei tuang taanv, gaymei tuang taanv, taanv khou ti thu Ringhpouc Ravguangc khou lwmloumei di the. Kakhou lwmloumei khou tei ramh daihmei charynmei tuang miracle aniu khang nai e. Hei kiu thu, tabui tuang thiak swn lungc nina cho ti thei, nzianmei khou, cham chamna lungmei khou, ganv khat tuang ryanra thaymei khou, neihla zaeng gaymei khou, Ravguangc khou ngangloumei khou, lwmloumei khou nai the. Aniu Ravguangc tuang gaychamv kalum lu, tamruhna chanei karian pung tei pa katamlou dat khou, nang panty Ringhpouc khou tiilou o, kakhou lwmlou o, kamei rui nang ta nkhavlou puni. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Neihlamei tuang nthaekc nai tingmik sw tho.